bá a bá dárí sapá apá bá a bá dárí sọ ìrókò á kọ ẹ lọ́nà ni bọ́mọdé bá dárí sọ òrùrù ọjọ́ náà ni ó ru òkú rẹ̀ bọ̀ lọ́tọ̀nà oko. Má dárí sọ mí, má perí mi láì dáa torí mi ò perí ẹ̀ láì dáa. Máa bá tiẹ̀ lọ, tèmi mò ń bá ká, ọ̀tọ̀ọ̀tọ̀ láwọ gbóòsẹ̀. Ta ló lè sọ iye èèyàn tí ń perí ẹ̀ láì dáa lójúmọ́? Ó lè sọ, ṣùgbọ́n tiẹ̀ ní pé múra sọ́rọ̀ ara rẹ. Ṣé kí ni? Múra sọ́rọ̀ ara rẹ. Torí wípé ẹlòmíì wọ́n mọ̀ pé nígbà ó bá sùn ni wọ́n mọ̀ pé láì dáa. Ẹlòmíì nígbà tó bá jẹun lọ́wọ́ ni wọ́n mọ̀ pé, nígbà ẹlòmíì bá ń wẹ̀ lọ́wọ́ ni wọ́n mọ̀ pé, nígbà ẹlòmíì bá ń ṣègbọ̀nsẹ̀ lọ́wọ́ ni wọ́n mọ̀ pé. Wọ́n ń pẹ ẹlòmíì lórí igi, wọ́n ń pẹ ẹlòmíì nínú odò, wọ́n ń pẹ ẹlòmíì lórí ìgbọ̀nsẹ̀. Tó pé nígbà tí wọ́n bá fẹ́ pé orí igi ni ó gùn lọ. Ṣùgbọ́n èyí tó kó gbogbo ẹ̀já ni pé múra sọ́rọ̀ ara rẹ. Ṣé kí ni? Múra sọ́rọ̀ ara rẹ. Ní tí mo fẹ́ júwe fún alẹ́ nìyí, ọmọdé lè lò, àgbà lè lò, o lè ṣe fọ́mọ ẹ, o lè ṣe fún ìyàwó ẹ, bó bá wù ẹ́ ṣe fúnra ara ẹ. Lọ wá orógbó tó léèpo, kì í ṣe kó tóbi jù, orógbó lórógbó jẹ́. Wá orógbó 3. Kí ni mo pè é? Orógbó 3 ni kó wá. Mú èkíní kó jẹ, mú èkejì kó jẹ, níbo bá jẹ kejì tán tó jẹ ẹ̀kẹta. Ṣùgbọ́n kó tó jẹ, lọ wá ògèrè epo sílẹ̀. Ògèrè epo yẹn wàá jẹ́ kó pọ̀ díẹ̀, kó kún irú ife tí mo mú dání yìí. Ó lòdìwọ̀n o. Tó bá ti jẹ orógbó kìíní, tó jẹ orógbó kejì, tó jẹ orógbó kẹta, wá lọ mú síbí ìmùkọ, síbí tá a fi mùkọ, bu ògèrè epo kìíní sínú síbí ìmùkọ kó mú. Bu ògèrè epo sínú síbí ìmùkọ kejì kó mú. Bu ògèrè epo sínú síbí ìmùkọ kẹta kó mú. Ló bá tán o. Fìyókù lẹ̀ fọ́lọ́run àtàwọn tẹ́ kọ́kọ́ já ewé àtàwọn tẹ́ kọ́kọ́ wá egbò. Tí èèyàn bá perí ẹ̀ láì dá láyé, ó bọ́ sí kọ̀rọ̀ kan ni, ó ń pè lójú omi ni, ó ń pè ní kànràn yàrá ni. Ṣàngó ní òpó ń tọ̀hún o. Olúkòso àyẹ́rẹ́ iná ládùbúlẹ̀ ládìpélemọ ládúró gbẹ̀yìn ọ̀pákòrò yage ìbọ́nà. Ojú olúkòso gbọdọ̀ funfun, tó bá funfun ikú ní perí akọni àṣálẹ́ ní pajú àwọn èké mọ́. Ọba àfigbá méjì pín gbẹ́gìrì. Ìpàdé tó dọjọ́ mi ọjọ́ rẹ o. Ó fẹ́ pè mí fún ìwádìí kan tàbí òmí, pè mí sórí 080-230-94983 080-230-94983. WhatsApp number mi 080-8783-9788 080-8783-9788. A kì í júbà fàrà sínú kú. Tó o bá ti gbìyànjú láti ṣe, Ọlọ́run mọ̀ sísọ ẹ̀sọ́ wa. Bàbá wa tí wọ́n kọ́kọ́ wá ewé, tí wọ́n wá egbò, wọn ò ní padà lẹ́yìn wa. Títí dọjọ́ míì, ọjọ́ rẹ. Ire báyìí, bàǹbà ni.